Saajoo le, i kana Saajoo maa, ɲancoo le, i kana ɲancoo maa, by Oh Boy and Gambian Child. Baadiŋolu, Afro Manding Stars in the Gambia, Afro Manding Kings, Oh Boy and Gambian Child, i felenti i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko Saajoo Maane deŋ kiloo miŋ ye a loŋ ko i be a kuwo fo kaŋ nuŋ ko a te mee la, i be a fintindi la. Audio plus video, i felenti i ye wo le laa kenema jamaa rahmaanoo bee. A be YouTube o kono fara kaŋ fula ti, a be jee teleŋ teleŋ kaŋ. Oh Boy niŋ Gambian Child, jatoolu le mu i ti. Ali tenteŋ ka bula n nooma, ŋa naa ɲiŋ Saajoo Maane deŋ kiloo jaba kese wata ali ye ka kunkuŋolu niŋ kankaŋolu niŋ kesoolu bondi ali ye ɲoo to. Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg. Sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, dangaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yépp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. Niŋ i naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa bee bi jee. Simentoo bi jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i sobeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le kitii sila baa le kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kacaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombaalu la, ali ka miŋ je screen. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiya la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, aduŋ a be dendiŋ Oh Boy aniŋ Gambian Child aniŋ Sadio Mane, ɲiŋ kibaaroo be dendiŋ wolu le la. The Gambian international Afro Manding stars, Oh Boy and Gambian Child, decided to release the most anticipated audio and video of their song, Sadio Mane. M baadiŋolu, Oh Boy niŋ Gambian Child, moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu le mu i ti, i too bota Gambia bankoo kaŋ, i too bota duniyaa bee kono, wo le naata i ke international artistoo ti. Itelu le felenti, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko denkiloo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Sadio Mane, a keta denkiloo ti miŋ ye a loŋ ko Oh Boy meeta a kankulaa la ko a te mee la, a be finti la. Denkiloo ɲiŋ felenti, ate le fintita, moolu bee be muŋ batundiŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Denkiloo ɲiŋ biriŋ a dunta YouTube o kono, 30 second, biriŋ nte be a juubee la, wo ye a tara moo 200 niŋ feŋ ye a juubee. Wo to, wo ye a yitandi la ko moolu be ɲiŋ denkiloo batuŋ kaŋ ne. Itelu le felenti ye denkiloo ɲiŋ bondi, audio aniŋ video. Oh Boy ko, ntelu sewoota, Sadio ye Afrika bee le sewandi. M baadiŋolu, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Sadio Mane, the Bambali born, the Casamance born, Senegalese international. Oh Boy niŋ Gambian Child, itelu fanalu felenti ye denkiloo bondi. Ate le ka a la jateyaa yitandi duniyaa bee la. Ɲancoo fele, Sadio fele, i kana Mane maa, Mane ka daŋ. Ɲancoo fele, Sadio fele, i kana ɲancoo maa. Sadio. Bambali dinnu balantama. Kasa. Sadio dinke wulu karamo. Sadio. Bambali dinnu balantama. Kasa. Sadio dinke wulu karamo. Sadio. Bambali dinnu balantama. Kasa. Sadio dinke wulu karamo. Sadio. Bambali dinnu balantama. Kasa. Sadio dinke wulu karamo. Toolu sewota. Sadio ye Afrika bee le sewondi. Ntolu bambanta. Ɲanco ye fatafinlaalu bambandi. Ntelu bambanta, ɲanco ye fatafinlaalu bambandi. M baadiŋolu, wo lem tooɲaa ti, Sadio Mané a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko fatafiŋolu de, a ka loo i fee le, a ka i faasaa, anduŋ a be i too bondi kaŋ ne duniyaa kono. Sadio Mané, m bee ɲaa be a la, a be katoo miŋ ke kaŋ Liverpool saatee kono, Angleterre bankoo kaŋ. In this song, the young stars are telling the world who exactly the Senegalese international legend Sadio Mané is. Baadiŋolu, ɲiŋ denkiloo kono a taata a naata. O Boy niŋ Gambian Talents be muŋ yitandi kaŋ moolu la, wo lemu ɲiŋ ti ko Sadio Mané, jumaa le mu a ti, jumaa le faŋ faŋ mu Sadio Mané ti? A ka miŋ ta Sadio Mané la biography, moolu ka a fo muŋ na ko, Mandinkoolu ka a fo muŋ na ko, kaari faŋ faŋ mu jumaa le ti, jumaa le ye a wuluu, a bota mintoo le, anduŋ fanaŋ a la lasiloo mu muŋ ne ti? O Boy niŋ Gambian Talents, Sadio Mané la history, a la kuwolu, anduŋ Sadio Mané faŋ faŋ bota mintoo le, biriŋ Bambali fo Senegal bankoo kaŋ. I be wo le yitandi kaŋ moolu la jaŋ. Ndeysaan, Sadio Mané jatoo le mu a ti, niŋ a ye ɲiŋ moyi de, tooɲaa, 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 a be kontaani la le kendeke, kendeke, kendeke. Niŋ nte mu Sadio Mané ti bii, ɲiŋ denkiloo ɲiŋ ne be ke la n na rinkiŋ cuunoo ti n na talefonoo kono, wo lemu niŋ moolu ye n telefoŋ. Janniŋ n be telefoŋo taa la, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la n na telefoŋo kono pour ka a yitandi n na ko moolu le be i kumandi kaŋ, wo be ke la ɲiŋ denkiloo ti. Ndeysaan. Sadio. Bambali dinnu balantama. Kasa. Sadio dinke wulu karamo. Toolu sewota. Sadio ye Afrika bee le sewondi. Ntolu bambanta. Ɲanco ye fatafinlaalu bambandi. Nane kane buwaw. Yusuf. Tade. Tade, tade. Hey. Ala wo na kumoo moyi, barakoo niŋ duwaa. Ka Mané so duwaa la, n ko darajoo niŋ barakoo. Ka Mané so duwaa la, n ko barakoo niŋ darajoo. Gambian Child, wo le wo kumakaŋ fo, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, m baadiŋolu. Sadio Mané ɲiŋ muŋ soto duniyaa baluwo kono, ɲiŋ darajoo miŋ ye a loŋ ko a sotota niŋ barakoo maŋ laa a kaŋ, a te ke noo la, a te taa noo, anduŋ a be daameŋ bii, bii, bii teŋ, a te futa la jee. Woto i ka muŋ ne yitandi, Gambian Child ka muŋ ne yitandi moolu la jaŋ, wo lemu Sadio Mané, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye barakoo le soto. Ɲiŋ mu denkiloo ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 emotional, wo lemu a balafaa bi jee le kendeke, kaatuŋ Sadio Mané a ye bataa kuwolu minnu taki janniŋ a ka futa bii a be daameŋ. O Boy niŋ Gambian Child, ndeysaan, denkiloo ɲiŋ kono, i ka wolu yitandi jee le. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaaboo warata, a seewoo warata Senegal bankoo kaŋ, moo ye wuluu jee. A ka Mandinkayaa faasaa, anduŋ fanaŋ a ka a la aadoo niŋ a la cosaanoo faasaa. Moolu fanalu ye wuluu Gambia bankoo kaŋ, wolu fanalu ye wo suutee ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be a kata kaŋ a la aadoo niŋ cosaanoo, a be a faasaa kaŋ waatoolu bee la. Anduŋ hadamadiŋyaa fanaŋ a be a faasaa kaŋ. Itelu fanalu ye finti ye wo maarii denkili. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, anduŋ Senegambia miŋ ye a loŋ ko n ka a moyi n tuloo la, Gambia niŋ Senegal baadiŋyaa miŋ ye a loŋ ko a bi jee. O Boy niŋ Gambian Child, i niŋ Sadio Mané, i be wo le juloo kontindi kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Olu sewota, Sadio ye Afrika bee le sewondi. Ntolu bambanta, ɲanco ye fatafinlaalu bambandi. Nane kane buwaw. Yusuf. Tade. Tade, tade. Hey. Sadio, ɲanco le bambanta. Kana jiija, i kuloo faŋo le bambanta. N ko ye Sadio, ɲanco la bambaɲaa. I karamutaɲaa ye tubaaboolu kaawandi. Ɲancoo la bambaɲaa, a katamutaɲaa ye tubaaboolu kaawandi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, m baadiŋolu. O Boy, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Sadio Mané de, a ka bula a la kuwolu nooma le, anduŋ a ka a la footballoo keɲaa juubee le, anduŋ a ka a la katamutaɲaa fanaŋ juubee le. Sadio Mané katamutaɲaa de, a ye tubaaboolu kaawandi, tubaaboolu ka i buloolu laa i daa to. I ka Sadio Mané juubee, ndeysaan, i ka jaakali a la kuwo la. Moo si bo noo Afrika, a ye ɲiŋ talent soto. A ka tubaaboolu dibi dabaa, a ka i taamandi koleyaa kono, a ka i butoŋolu loo kendeke. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. N baadiŋolu, ɲiŋ ne mu denkiloo ti miŋ ye a loŋ ko Oboy niŋ Gambian Child, Afro Manding Stars, Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu le miŋ ti i felenti, i ye a bondi, i ko Sadio Mané, audio niŋ video. Ɲiŋ video kono, niŋ ali ye a koroosi kendeke, Irie Studio, wolu le ye video niŋ, wolu le ye a edit, wolu le ye a shoot, anduŋ fanaŋ itelu le ye a direct fanaŋ. N baadiŋolu, ɲiŋ video kono, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tarata jee, i bee la best try le puru ka ɲiŋ video ke ɲontaŋo ti. Ali be ɲaa je la aadoo niŋ cosaanoo wo le fintita ɲiŋ video kono, a keta video ti miŋ ye a loŋ ko culture be faara a kono kendeke, ali be ɲaa ye coori maamaa je la, ali ɲaa ye kankuraŋolu je. I be i la kuwolu ke kaŋ, anduŋ donnaalu minnu fanaalu bi jee, i bee ye a kata le ka ɲiŋ video ke ɲontaŋo ti. Oboy niŋ Gambian Child faŋolu, n daa te wolu taa fo la, kaatuŋ niŋ i ye a je denkiloo ɲiŋ, m be a la diyaa fo la, itelu le ye a bondi i daa kono, itelu le ye a laa. Woto Sadio Mané, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Gambia fondinkeelu felenti de, ntelu fanaŋ le Oboy niŋ Gambian Child karafa Sadio Mané ma. Mané, niŋ i tuloo be n na kumakaŋo la, fondinkeelu felenti miŋ ye a loŋ ko i ye i kanu Ala ye, i ye i kanu kiilaa ye, woto i ɲanta le i ye i suutee moolu kono. I ye appreciation o yitandi i la, i ye a yitandi i la ko Afrika diyaa, Gambia diyaa, Senegambia diyaa. N fanaŋ be wo le juubee la jee puru ŋa ali faasaa komi n baadiŋolu le mu ali ti. N baadiŋolu, ɲiŋ ne mu denkiloo ti, Oboy niŋ Gambian Child, Sadio Mané. Ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Ɲancoo, Sadio Mané. Official video by Oboy and Gambian Child. This is all I have for you today. This is Active TV Update.